les blés et les fleurs. Plus galant que censé, Colin voulut jadis réunir dans son champ l'agréable à l'utile et cultiver les fleurs au milieu des épis. Rien n'était à son gré plus sage et plus facile. Parmi les blés, dans la saison, il va donc semant à foison, bleuets, coquelicots et maintes fleurs pareilles qu'on voit égayer nos guérets. Quand Flore, en passant chez Cérès, a laissé pencher sa corbeille. Dans peu, se disait-il, que mon champ sera beau. Avant l'ample récolte aux moissonneurs promise, que de bouquets pour Suzette, pour Lise, pour les fillettes du hameau. Partant que de baisers, oui, cadeau pour cadeau. Rien pour rien, c'est ma devise. Le doux printemps paraît enfin. Le bleu est né avec la rose. En mai, le bonheur de Colin faisait envie à mes voisins. En nous, ce fut tout autre chose. Tandis qu'il n'était pas d'endroit où la moisson ne fût certaine, que les trésors de Beauce au loin doraient la plaine, et que le laboureur n'avait plus d'autre peine que celle de trouver ses greniers trop étroits. Trop tard désabusé de ses projets futiles, d'un œil obscurci par les pleurs, Colin, dans ses sillons stérilement fertiles, cherche en vain les épis étouffés sous les fleurs. Vous qui dans ces travaux guidez la faible enfance, ceci vous regarde, je crois. Puis vous, on apprend à la fois le latin, la musique, et l'algèbre, et la danse. C'est trop. Heureusement savons-nous, mes amis, que le Rollin du jour n'est pas de cette vie. Enseignez-moi, mais mieux, oui, tel est son système. Colin, vous dit-il sagement, ne cultivons que le froment, le blé viendra de lui-même.